Nema. Cebhe silav û sed silav. وأكبارا أمام عزمة شهداؤنا ومشاعل دربنا لنكسر القيود والأغلال. Bijî berxwedana rûmetê. Rojava war û cî ye, me bi tîpê zêrîn daniye, dewla Lozanê hatiye, berxwedan jîn û hêvî ye, sûnda me bi waş û kanî ye, bi Efrîn û Girê Spî ye, ev şerê şoreşgerî ye û her yek ji me Apoçî ye. Kînem! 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 Bi komplekî navnetewî, bi pêşengiya, bi alîkariya xiyaneta hundirîn ya gelê Kurd daîmen serhildanê xwe bi pêşengiya xiyanetê serhildanên Kurda têk çûne. Bi alîkariya xiyanetê serê 100% kompla navnetewî dewleta Tirk, Îsraîl, Rûsya, Yunan, Îtalya, Holanda, Kînya, hinek dewletên erebî cihê xwe di nav de girtin, ev kompla navnetewî pêk anîn. Rêber Apo ji Sûriyê ji saha Sûriyê, saha Rojhilata Navîn berê xwe da saha Ewropa. Di nehê cotmeha 1998 de lê ema bi pêşengiya Gladyo, her kes zanî Gladyo kî ye. Çima ev komplo pêk hat? Çima 18 dewletên navnetewî di serî din rêxistinên hinek Kurdî şexsiyatên herêmê cihê xwe di nava komplo girtin? Ji bo çi Rêber Apo hedef girtin? Ji ber Rêber Apo gelên Rojhilata Navîn yekîtiyan gelê Rojhilata Navîn rêxistin dikir. Encamê wê jî niha hazirbûna me li vê de ye. Hûn bala xwe bidinê gelê li vir hazir, gelê Kurdê, gelê Erebê, Siryanê, Aşûriyê, Bisilmanê, Yezîdiyê, Mesîhiyê ji hemû tewaîf ûn qewmiyatê herêmê li kom bûnê azadiya Rêber Apo dixwazin. Ji ber Rêber Apo azadiya gelê Rojhilata Navîn dixwest, demokrasiya Rojhilata Navîn dixwest. Ne bes dixwest, kar û xebat dikir ji bo yekîtiya Rojhilata Navîn. Ema wan li ser asasê perçebûna gela xwe bi rêxistin dikirin û xwe ava dikirin. Ji bo wê komplekî navnetewî heta karibî gelê herêmê tehdîd bike di şexsê Rêber Apo danîn. عاما مضت على المؤامرة الدولية التي حيكت ضد القائد عبد الله أوجلان، المؤامرة التي اشتركت فيها أطرافا ودولا وأجهزة استخباراتية. تم اعتقال القائد ووضعه في سجن إمرالي لا لشيء سوى أنه نادى بالحرية والعدالة والمساواة، نادى برفع الظلم والاضطهاد عن الإنسانية جمعاء، ونادى بفكر الأمة الديمقراطية. وللضغط عليه نفسيا تم فرض العزلة المشددة عليه عن طريق منع محاميه وعائلته من اللقاء به، ظنا منهم أنهم بذلك يقومون بكسر إرادة الشعب الكردي والقضاء على آماله، وأنهم بذلك يكونون قد حققوا النصر المؤزر. القائد عبد الله أوجلان هو سجين سياسي، والمعتقلين السياسيين لهم منظمات تتابع أمورهم، تدافع عنهم، ولهم الحق في محاكمات دولية عادلة. Hevalê Eşa, ey dawî were peşî ey dawî.